тажал ойнап, жасап жатыр қақпақыл. Әлем қазір тар жол тайғақ шақта тұр. Өмір өлім таразыға түскенде, қалам ұстап, олар бүгін сапта тұр. Жердің беті тітіркенген заман бұл. Індетті айтса, тілден у боп тамар жыр. Өрттей қаулап келе жатқан қауіптің ақпар беріп, арасында солар жүр. Қарттар үйі карантиндік режимде. Мы находимся на одном из блокпостов близ Талдыкургана. Әлі карантин толыққанда алынған жоқ. Эфир сызақ, елге бақыт тілескен. Құлағында шерағаның үнескен. Олар үшін нағыз майдан басталды. Халық үшін күндіз түні күрескен. Алматы облысында 9 адам COVID-19 инфекциясынан айығып шықты. Я жаратқан, бұл індеттен құтқар деп, біздің елде сен сыйлаған құт бар деп, ақ тілекпен шығады олар эфирге, хабар күтіп, елең деген жұрт бар деп. Соңғы мәліметтерді ақтасаң. Жақсы. Уточни, пожалуйста, количество выздоровевших. Елімізде карантин талаптары қайта қатаңдауы мүмкін. Количество заразившихся с каждым днем растет. Тайсалмада төнген қауіп-қатерден, осы күнді шығарма ел қаперден, азаматтар араңда жүр ағайын, кәсібінің туын адал көтерген. Індетті нақты деректермен дәлелдерін алып келіңіз, сонымен әрбір нөмірді беріп отырайық. Бәз біреулер біле алмастан парқыңда, сен елемей сыртта қанша жан тұрды. Халқың саған сені барқа сүйеген, сен де ұмытпай келе жатсың халқыңда. Дайындаламыз, шапты кетті. Студия. Бүгіннен бастап еліміздің ең ірі мегаполистары Алматы, Нұр-Сұлтан қалалары жабылды.